여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 우리는 마태복음 예수님 족보 가운데 나오는 5 여자에 관한 이야기를 했습니다. Мы говорили до сих пор о 5 женщинах, которые рассказываются о родословии Иисуса Христа. 오늘은 4번째 여자 밧세바에 관한 이야기를 하려고 합니다. Сегодня я хочу поговорить вместе с вами о Версаве, о 4-й женщине. 성경은 다윗은 우리의 아내에게서 솔로몬을 낳고 Да, в Библии написано, Давид родил Соломона от бывшей за Урией. 이제 그 다윗이 자기 아내가 아니고 우리아의 아내에게 솔로몬을 낳고 Да, Давид родил от бывшей за Урией. 우리가 성경을 읽어보면 성경에 다윗만큼 성실하게 하나님과 섬긴 사람은 없습니다. Знаете, если мы прочитаем Библию, нет ни одного человека, который так честно служил Богу, как Давид. 어릴 때부터 하나님을 믿었고요. С детства он верил в Бога. 그리고 하나님과 동행하면서 양을 치거나 무슨 일은 하나님 함께 하셨습니다. Вместе с Господом Богом он пас овец, и чем бы ни занимался, он был вместе с 그리고 Богом. 우리가 시편을 읽어보면 다윗의 노래 가운데 그 얼마나 하나님을 사랑했고 하나님 가까이 지냈는가 하는 걸 알 수가 있습니다. Если мы прочитаем Псалом, мы увидим, насколько он был близок и насколько он любил Господа Бога. 여러 번 이제 고난을 당하고 죽을 길을 넘기고 다시 왕이 됩니다. Он переборол многие испытания, трудности и стал царем. 왕이 되고 난 뒤에 예루살렘 성전을 지키면서 계속 이제 금과 은을 모아서 준비를 하고 성전 지을 준비를 했습니다. Потом, когда он стал царем, он собирал золото, серебро для того, чтобы построить храм Господу Богу. 이제 왕이 되고 이제 어느 정도 이제 편안한 삶이 안락해졌을 때 Но и когда жизнь Давида стала достаточно обеспеченной, 다윗이 일생에 씻을 수 없는 어떤 큰 죄를 범하게 된 것입니다. Давид совершил зло, которое невозможно было стереть. 어느 날 저녁에 다윗이 침상에서 일어났습니다. Однажды вечером он проснулся. 침상 아침에 일어나야지요. Знаете, просыпаться нужно утром. 왜 저녁에 일어난지 잘 모르겠습니다. Я не знаю, почему он проснулся вечером. 밤새도록 술을 마시고 잔치하고 즐기다가 아마 새벽에 누웠다 제가 일어난 것 같습니다. Наверное, всю ночь он пил, проводил пир, и потом только заснул утром, поэтому 그래 проснулся вечером. 저녁 때 일어났는데 이제 그양 해질 때쯤 일어났는데 나라가 얼마나 복잡하고 많은 일을 의논해야 하는데 Да, проснулся вечером, вы представляете, насколько много вопросов нужно решить. 다윗이 그런 일들을 바빠야 하는 막 일을 해야 하는데 일이 마음에 잡히지 않지요. Ну, Давид хотя должен работать, но он не может сосредоточиться на работе. 그리고 왕궁 지붕을 거닐다가 한 여자가 목욕하는 걸 발견한 거죠. И он поднялся на крышу своего дома и увидел, как одна девушка принимает ванную. 근데 그 여자가 너무너무 아름다워 보이는 거죠. И эта девушка показалась очень красивой для него. 사람들은 이제 누구나 자동차와 같이 엔진도 있고 브레이크도 있어야 하는데 Знаете, у людей, как у машины, должны быть двигатель и должен быть тормоза. 그 자동차를 운전하는 사람은 필요에 따라 엔진을 엔진을 가속시킬 필요도 있지만 브레이크를 밟아야 할 필요도 있습니다. Знаете, водитель по необходимости должен нажимать и на газ, и должен нажимать на тормоза. 왜냐하면 사람들의 마음이 늘 바른 길로만 나가지 않으니까요. Потому что человек не всегда идет только по правильным путям. 이제 다윗의 마음이 태만해지고 거만해지고 높아지니까 Душа Давида стала высокомерной, гордой и 그 마음 самоуверенной. 속에 다윗의 어떤 육신의 욕구가 그 마음을 지배하고 있습니다. Поэтому желание Давида начинает управлять им. 이제 그 여자가 목욕하는 거 볼 때 너무 아름다워 보였습니다. Когда он увидел, как девушка принимает ванную, ему показалось, что она очень красивая. 사람을 지켜 알아보니까 그가 자기 밑에 있는 장군 우리아의 아내였다는 사실을 알았습니다. И он сказал слугам узнать, и оказалось, что это была супруга его подчиненного Урии. 이제 중요한 것이 바로 뭐냐면은 Знаете, что здесь важно? 우리가 인생을 살면서 우리가 누구나 이런저런 유혹을 받을 수가 있습니다. Знаете, когда мы живем в этом мире, у нас могут появляться разные соблазны. 그래서 이제 다윗이 우리아의 아내를 볼 때 너무 예쁘고 사랑스러운 마음이 있어서 이제 같이 동침하고 싶은 마음이 일어나고 있습니다. Знаете, когда Давид увидел жену Урии, у него появилась любовь к ней, ему хотелось вместе с ней спать. 근데 그때 다윗의 마음이 또 다른 하나의 마음이 일어나야 하죠. Но в то время в другой стороне души Давида должна появиться другая 내가 душа. 차를 몰고 가다가 차가 길 밖으로 나갈 때 얼른 브레이크를 밟아 차를 세워야 돼. Знаете, когда я веду машину, и когда машина выходит из дорог, надо остановить 내가 машину. 이제 삐뚤기로 들어갈 때 나를 제재할 만한 어떤 힘이 필요한 것입니다. Когда я иду по неправильным путям, у меня должна быть сила, которая может остановить 근데 меня. 사람들은 어릴 때부터 자기 욕구대로 달려가려고 하는 그런 성품이 누구나 있습니다. Но у людей есть такая характеристика, которая хочет жить с детства по-своему. 그런데 처음에 어떤 욕구대로 끌려갈 때, 내가 이러면 안 되겠구나, 내가 망하겠구나, 어려움을 겪겠구나,
하면 그걸 자제하는 능력을 같이 키워줘야 합니다. Но человек должен выращивать силу, которая может противиться, понимая, что если я так пойду дальше, я могу погибнуть, попасть в аварию или погибнуть даже. 다윗이 우리아의 아내 볼 때 너무 아름다워 보였습니다. Знаете, когда Давид увидел жену Ури, она была 그리고 이제 прекрасной. 그 저 여자와 한번 동침하면 Да, если я буду спать с ней, 너무 즐거울 것 같은 그런 마음이 일어나는 겁니다. ему показалось, что ему будет очень весело. 근데 다윗 속에 그런 마음만 있을 때 죄에 빠지는 거죠. Но если у Давида будет такая душа, только тогда он попадет в грех. 이제 그 속에 자기를 자신을 아는 마음이 있으면 Да если есть душа, которая знает его, 내가 내 생각대로 흘러가면 나는 망해. а если я буду следовать за своими мыслями, я 나는 погибну, 멸망을 받아. я умру, 난 저주를 받을 수밖에 없어. я получу проклятие. 그런 생각이 내 마음에 일어나면은 Если у меня такая душа будет возникать, 이제 내가 뭡니까 여자가 예뻐 보여도 거부하는 마음이 역사해야 한다는 거예요. тогда даже если девушка прекрасная, у него должна быть сила, которая отказывается от этой женщины. 오늘 많은 사람이 살다 보면은 갑자기 많은 돈이 필요할 때가 있어요. На сегодняшний день бывает, что людям необходимы большие деньги, 많은 돈을 필요한데 돈을 갑자기 많은 돈을 벌 수가 없으니까. но они не могут откуда-то взять большие эти деньги. 도둑질하고 싶거나 강도질하고 싶은 유혹이 일어날 수 있습니다. Поэтому, может быть, появляется желание украсть, своровать что-то. 그 도둑질하고 싶은 마음이면 다 도둑질하는 거 아닙니다. Но из-за того, что появилась такая душа, это не значит, что все воруют. 강도질하는 마음이 일어나면 다 강도질하는 건 아닙니다. Да, хотят заниматься разбойничеством, но не значит, что все этим 내가 будут 도둑질하다 заниматься. 잡히면 Если меня поймают во время 내가 воровства, 강도질하다 잡히면 어떻게 되지? если я буду что-то похищать, если меня поймают, что 내가 тогда буду делать? 병원에 입원했습니다. А, моя жена, например, лежит в больнице. 그 빨리 수술해야 하는데 Нужно быстро оперировать ее. $10,000의 돈이 필요합니다. И мне нужно $10 тысяч долларов. 난 $10,000가 없습니다. Но у меня нет 10 тысяч 그럼 долларов. 빨리 구해야 하는데 구할 수가 없죠. Нужно где-то найти, но я не знаю, где 내 их взять. 강도질에서 $10,000을 구해온다면 Если я что-то сворую и 내 заработаю эти 아내가 деньги, 살릴 수가 있습니다. да, я смогу спасти мою 그러나 내가 жену. 강도질하는데 안 잡힐 수가 있느냐? Но может быть такое, что меня не поймают. 내가 강도질에 잡히면 아내 병원비도 안 되지만 내가 감옥에 있으면 아내가 어떻게 살 것인가 환자가 돼서. Если меня не поймают, тогда я не смогу и жену спасти. И как я могу помочь ей, когда буду находиться в тюрьме? 여러분 우리 속에 얼마나 많은 사람들이 범죄의 충동을 느끼고 있는지 모릅니다. Вы не представляете, насколько многие люди попадают под искушение греха. 남자가 남의 아내를 보고 간음은 하진 않았지만은 Да, мужчина не спал вместе с другой женой, 간음의 충동을 느끼지 않는다고 볼 수는 없습니다. но нельзя сказать, что у него не появлялась такая душа. 간음하고 싶은 충동이 일어난다고 할지라도 Да, даже если появляется желание блуда, 내가 저 여자 간음을 하게 되면 но если я буду заниматься блудством 이런 всей этой 문제가 женщины, 생길 거야. появятся такие грехи, 저런 문제가 생길 появятся 거야. такие проблемы. 이혼하게 될 В 거야. конце концов, я могу 우리 развестись. 아이들 어떻게 되지? Тогда что же будет с моими детьми? 내 아이 나가 아닌 딴 남자와 같이 살게 되겠지. Тогда моя жена будет жить с другими мужчинами. 그런 마음들이 있어서 우리를 자제해주는 능력을 만드는 겁니다. Такая душа создает силу, которая может контролировать самого себя. 만약에 여러분 그런 마음이 없다면은 Но если нет такой души, 사람 일어나는 그대로 죄를 지을 겁니다. то люди будут грешить именно так, как появляется у них душа. 다윗에게는 하나님이 함께 계셨습니다. Господь Бог был вместе с Давидом. 하나님 다윗을 인도했습니다. Господь Бог вел Давида. 근데 나라에 막 어려움이 있고 그럴 때 다윗은 늘 하나님을 Но 의지했지만 каждый раз, когда была проблема в стране, он уповал на Господа Бога. 이제 삶이 좋아지고 하면 뭐든 다 잘 됐습니다. Но жизнь улучшилась, все, что он делал, получалось 하나님을 хорошо. 의지하는 마음이 많이 죽어버렸어요. Когда упование на Господа Бога 그러면 자기 육신으로 ослабило. 흘러가고 저는 마음이 자라기 시작했어요. Он хотел жить по-своему, по плоти. 그러니까 자기가 왕이니까 Он же царь. 분명히 자기 부하의 아내인 걸 알면서도 И даже зная, что это жена его подчиненного, 왕이 그래서 안 되는 걸 알면서도 зная, что, будучи царем, не должно быть так 저 поступать. 왕이 그 여자를 데려오라고 말한 Но 것이죠. царь говорит, приведите мне эту женщину. 물론 그 옆에 많은 신하들이 있었겠죠. Конечно, были вокруг него многие подчиненные. 신하들이 이야기합니다. Но слуги говорят, 왕이요. царь, 지금 무슨 생각을 하고 계십니까? о чем вы сейчас думаете? 왕이 아내가 있는데 왜 우리 아내를 데려오라고 У 하십니까? вас же есть супруги, зачем вам супруга Ури? 왕이 지금 시험 드신 겁니다. Вы сейчас попали под искушением. 왕이 그러면 하나님이 기뻐하시겠습니까? Если вы так поступите, разве Богу будет это 왕이 угодно? 하나님 은혜를 받을 때뭐 어떻게 하나님 앞에 나가려고 합니까? Если так поступите, как вы хотите стать перед Богом? 왕이요 그러지 마십시오. Царь, вам нельзя так поступать. 아마 그렇게 이야기할 수 있는 신하가 있었다면 Если бы был слуга, который мог так сказать, 얼마나 좋겠습니까? вы представляете, как было бы хорошо. 아니 그대가 지금 나를 보고 뭐라고 말했어? Что ты мне сказал сейчас? 저 여자를 부르면 안 된다고 말하는 것이요. Что нельзя звать эту женщину?
그래 그대 말이 맞았어. О, действительно, ты прав. 내가 잠시 엉뚱한 생각을 했어. Я на время думал неправильно. 내가 큰 죄에 빠질 Я чуть не 뻔했는데 попал в большой грех. 그대가 나를 거기서 건져 Но 주었어. ты спас меня. 그대가 나한테 이런 이야기하기 쉽지 않았을 Я 텐데 думаю, тебе было не просто мне это сказать. 나를 사는 이런 말을 해줘. 내가 그 죄에 빠진 거나 그건 너무 고맙소. Но я благодарен за то, что ты меня спас от этого большого преступления. 내가 잠시 내가 왕으로 하지 못할 생각을 했고 Я чуть не подумал никак недостойно 하나님 царю. 믿는 사람 내가 도저히 하지 못할 생각을 했어. Я думал не так, как нужно думать человеку, который верит в 내가 Бога. 왕이지만 Хотя я царь, 신하인 당신 앞에 내가 부끄럽소. но перед тобой, слугой, мне 그래서 내가 стыдно. 당신들이 옆에 있는 게 고맙소. Я благодарен, что вы около меня находитесь. 아마 그렇게 했어야 할 것 같아. Нужно было так поступить. 근데 대부분 권력 앞에는 아부한 사람들이 많아요. Но знаете, перед властью многие люди просто помогают им. 왕이시여, Эй, царь, 너무 예쁘죠. она ведь такая прекрасная. 왕이신데 Вы же царь. 그 일 괜찮습니다. Да, ничего страшного. 왕이 아니십니까? Вы же царь. 데려올까요? Привести ее к вам. 이제 이런 이제 일들이 일어나는 겁니다. Такие вещи происходят. 여러분 참 감사한 것은 Знаете, за что мы благодарны? 우리는 악을 이길 힘이 없습니다. У нас нет силы, чтобы преодолеть грех. 누가 유혹을 이길 수가 있습니까? Кто может преодолеть соблазн? 누가 죄를 이길 수 있습니까? Кто сможет 누가 преодолеть 내 грех? 마음에 엄란한 마음을 이길 수 있겠습니까? Кто распутную душу сможет 하나님은 поменять? 우리가 그런 죄악을 이길 수 없는 걸 아십니다. Бог знает, что мы не можем преодолеть грех. 그래서 여러분 하나님이 우리를 구원하실 때 성령을 우리 마음에 넣어 주셔서 Именно поэтому Господь Бог нам дал Духа Святого в нашу душу. 내가 내 힘으로 유혹을 이기지 못하지만 Хотя я своей силой не могу преодолеть соблазн, 성령을 힘입어서 육체의 소욕을 이길 수 있도록 하나님 그렇게 하신 것입니다. но Бог позволил, чтобы посредством Духа Святого мы могли преодолевать наши желания. 그래서 여러분 우리 속에 있는 육신의 욕구나 소욕을 내 힘으로 못 성령이 이기게 해주어서 죄에 빠지지 않도록 그렇게 인도하시는 것입니다. И Бог ведет, чтобы через Духа Святого мы могли преодолевать наши желания, наши потребности. 그렇다고 해서 우리가 죄에 안 빠지고 전혀 정말 완벽하게 예수님처럼 살 수는 없을 겁니다. Да, это не значит, что мы сможем жить совершенно как Иисус. 그러다가 이제 우리가 또 죄에 빠지게 되면 Да, порой, если мы впадаем в грех, 하나님 앞에나 십자가의 은혜로 정말 내가 은혜를 입어야 한다는 거죠. мы должны перед крестом Иисуса Христа, Господа Бога, получить милость. 다윗은 그 여자를 범했습니다. А Давид, он согрешил. 그때부터 이제 문제가 일어나기 시작했습니다. С того момента начали появляться проблемы. 이제 그 여자 남편이 알면 어떡할까? Что будет, если ее муж узнает об этом? 다윗이 여자의 남편을 군대에서 불렀어요. И поэтому Давид позвал жену, мужа этого человека. 그리고 그 여자에게 가서 같이 아내와 같이 자라고 권합니다. И он сказал, чтобы он пошел к своей жене домой и спал с ней. 남편이 왜 아내와 같이 자기를 싫겠습니까? Да как вы, почему бы муж не хотел бы 남편은 этого? 그렇게 하지 않겠다고 말했어요. Но муж сказал, что не может так 우리가 поступить. 전쟁 중에 있는데 Сейчас время 모든 войны. 군인들이 전투에 덜에서 자고 있는데 Сейчас все солдаты спят на 내 윗사람도 덜에 자고 있는데 Да, даже мой глава спит на 내가 поле. 어떻게 내 아내와 같이 잠을 잘 수 있겠어? Это как я могу спать у себя дома с моей женой? 결국 다윗은 그 우리아를 죽이라고 요압에게 명령을 내립니다. Тогда Давид приказывает Иоаву убить Урию. 그래 요압이 우리아를 전투에서 죽도록 그렇게 만들었어요. И Иоав делает так, чтобы Урия погиб во время сражения. 그래 다윗이 큰 죄를 범했어요. Давид совершил огромный грех. 어느 날 하나님의 선지자 나단이 다윗의 집에 찾아왔어요. И однажды Божий пророк Нафан пришел в дом Давида 다윗을 책망하기 시작했어요. и начал обличать Давида. 하나님 말씀으로 다윗을 책망. Словом Господа Бога он начал обличать Давида. 다윗이 그때 고통하면서 나단에게 뉘우칩니다. Тогда Давид, он мучается и он признает свой грех. 여러분 우리가 하나 알아야 하는 것은 Знаете, мы должны одно знать. 이 세상에 죄를 범치 않는 사람은 한 사람도 없습니다. В этом мире нет ни одного человека, который бы не грешил. 대부분 사람들 죄를 범하면 하나님과 멀어지려고 합니다. Но большинство людей, когда грешат, они хотят отдалиться от Бога. 부담스러우니까 Потому что это уже бремя. 자연히 멀어지는 게 당연하겠죠. И для них нормально отдаляться от Бога. 그런데 하나님은 그걸 원치 않습니다. Но Господь Бог не желает этого. 예수 그리스도의 십자가의 보혈은 Кровь Иисуса Христа 우리의 모든 죄 눈보다 희게 씻으셔서 очистила нашу душу белее снега. 이제 우리가 언제든지 하나님 앞에 나와서 하나님같이 동행할 수 있도록 그렇게 해놓은 것입니다. И сделала, чтобы мы любое время могли стать перед Богом и идти вместе с 우리가 Иисусом. 하나님과 동행하는 건 내가 어떤 선을 행한 노력을 되는 게 아닙니다. Чтобы идти вместе с Господом Богом, нам не надо делать добрые дела или хорошие дела. 예수의 은혜로 말미암아 그 복을 얻게 되는 것입니다. По благодати Иисуса Христа мы получаем это благословение. 이제 다윗이 그 죄를 지었는데 Давид согрешил.
많은 날 죄를 짓고 하나님 부끄러워서 하나님 나오지 못하고 더 깊은 죄에 빠지는데 Многие люди, когда грешат, они прячутся от Бога и входят все глубже и глубже в грех. 하나님은 다윗 죄에 빠져서 그냥 하나님 멀리 떠난 걸 기뻐하지 않으셔서 Но Господь Бог не хотел, чтобы Давид отдалился из-за греха. 선지자 나단을 다윗에게 보내는 거죠. Поэтому отправляет пророка Божьего Нафана. 선지자 Давиду. 나단을 다윗에게 보내서 И пророк Нафана посылает Бог к Давиду 다윗을 책망하는 것이. и начинает обличать Давида. 다윗이 정말 내가 미쳤지, 내가 이런 악을 행했습니다. Тогда Давид говорит: да, Господь Бог, я был сумасшедшим, я совершил такое 다시 зло. 막 뉘우치고 그 마음을 돌이켰습니다. И он сознает свой грех и меняет свою душу. 그때 이제 나단 선지자는 다시 다윗을 하나님 같은 위치에 옮겨서 Тогда пророк Нафан снова соединяет Давида с Господом Бога 여호와께서 당신의 죄를 사했습니다. и говорит: Господь простил твои грехи. 그 당신의 죄가 사해졌습니다. Твои грехи уже прощены. 그래서 옛날에 우리가 누구든지 죄를 지으면 Раньше, когда мы грешили, 내 양심이나 내 마음의 이끌림을 받지 말씀의 이끌림을 받아야 하는데 да, не совесть, не наши мысли должны вести, а слово должно 그 влиять на нас. 말씀에는 우리 죄가 내가 뭘 하고 뭘 해서 씻어지는 것이 아니라 Но слово говорит, что нам не надо что-то делать, чтобы очистить наши грехи. 예수 그리스도의 십자가를 의지하고 나아가야 한다고 말합니다. А говорит о том, что мы должны уповать и надеяться на крест Иисуса Христа. 이 십자가의 피는 예수님이 우리 죄를 지어 형벌을 완벽하게 받은 것을 증명해 주는 것이기 때문에. Крест — это доказательство того, что Иисус Христос вместо нас понес все наши наказания. 그래서 우리가 예수 그리스도의 십자가의 피를 힘입어서 Поэтому посредством крови Иисуса Христа, которая была пролита на кресте, 이제 하나님 앞에 나와 하나님과 똑같이 범죄하지 않는 것 같이 그렇게 삶을 살 수 있도록 모든 조건을 갖추어 놓은 것입니다. и оно дало все условия, чтобы мы могли идти вместе с Иисусом и жить вместе с Ним, и идти вместе с Ним. 그때 중요한 것은 Что здесь важно? 여러분의 생각하고 하나님의 말씀은 차이가 있어요. Это то, что ваши мысли и Слово Господа Бога отличаются. 여러분의 마음에 죄를 지면 그것이 막 죄의 경중에 따라 차이가 있겠지만 Когда вы грешите, в вашей душе, конечно, в зависимости от греха, поменяется что-то. 오래오래 그 생각이 여러분 속에 남아서 하나님 앞에 나 부담스럽고 부끄럽게 만들 것입니다. Но мысль о совершенном будет долго вас мучить, и чтобы вам было бремя стать перед 그래 여러분 Богом. 하나님 앞에 어색하고 자유롭지 못하고 자꾸 부끄럽고 하나님 나를 사랑하지 않을 것 같은 생각이 들 거예요. И у вас будут появляться мысли о том, что Господь Бог вас не любит за то, что вы совершили такой грех. 근데 여러분 우리가 사무엘하에서 다윗에 관한 글을 읽어보면 Но когда мы прочитаем текст 2 царства, как о Давиде, 이제 나단 선지자가 다윗을 책망하고 다윗 정말 내가 죄를 지은 걸 악을 행한 걸 인정합니다. и пророк Нафан обличает Давида, и Давид сознается в своем грехе, в своем преступлении. 그때 이제 나단은 말합니다. И тогда говорит Нафан: 여호와께 당신의 죄를 사하셨습니다. Господь простил твои грехи, 그런데 그 대신 당신은 채찍을 맞을 겁니다. но взамен ты получишь наказание. 그래 그 바세바가 낳은 아이가 죽을 것입니다. Ребенок, который родит Версавия, умрет. 그래서 하나님이 그 아이를 치는 그 아이가 죽습니다. И Господь ударит по этому ребенку, и этот ребенок умрет. 다윗은 그런 징계를 하나님께 받았습니다. Давид получил такое наказание перед Богом. 그리고 하나님은 다윗의 모든 죄를 눈처럼 비게 씻어서 Но затем простил все грехи Давида белее 그 снега. 우리의 아내와 부모님한 그 모든 죄를 십자가로만 처리가 됐기 때문에 И крест уже решила проблему греха Давида. 물론 그때는 아직 예수님 십자가에 못 박혀 죽지 않았을 때지만 Конечно, это было еще до того, как Иисус Христос умер на кресте. 영계에서는 별로 시간 과거나 미래가 차이가 없습니다. Но в вечном мире нет разницы прошедшее и будущее. 그래서 다윗은 예수 그리스도의 은혜를 힘입어서 Поэтому посредством крови Иисуса Христа 이제 그 죄가 완벽하게 씻어졌고 да, грехи Давида были совершенным образом омыты. 하나님은 그 죄를 다시 기억지 않는다고 성경에 말했어요. И Библия говорит, что Господь Бог не воспомнет более эти грехи. 그래서 다윗은 다시 하나님 앞에 나 옛날과 같이 왕이 되고 하나님을 섬길 수가 있었습니다. И Давид, как прежде, мог быть царем и служить ради Господа Бога. 여러분 성경이 말하는 게 바로 이런 이야기를 하고 있는 거예요. Именно Библия нам говорит об этом. 여러분 우리가 죄를 지어도 우리 마음에 느낀 그걸 따라 죄를 무겁다거나 가볍다고 하지 마십시오. Знаете, не говорите, что ваш грех большой или маленький из-за того, что вы что-то 여러분 чувствуете. 우리 마음의 느낌이나 생각 어떠하는지 불문하고 Независимо, что нам говорит наши чувства, наши мысли. 여러분 그것과 상관없이 Независимо от этого, 여러분 하나님의 말씀을 힘입어 посредством Слова Господа Бога 여러분 우리가 신앙생활을 해야 하는 것입니다. мы должны вести нашу духовную жизнь. 내 마음에 죄에 대한 가책이 많이 일어납니다. Да, совесть начинает нас мучить из-за наших 우리가 грехов. 죄를 뉘우치고 Но осознавая
признавая наш грех, 돌이키는 마음을 갖습니다. и мы меняем нашу душу. 그래도 죄같이 오래오래 내 마음에 남을 수 있습니다. Но все равно совесть может продолжать нас мучить. 그러나 이제 그때 우리가 예수님 십자가를 힘이 그 죄가 이미 지불됐기 때문에 Но посредством крови Иисуса Христа наши грехи были уже омыты. 내가 죄에 대한 가책을 느낀다고 해서 Поэтому из-за того, что наша совесть нас мучает, 하나님도 그렇게 보시는 건 아닙니다. это не значит, что Бог также на нас 하나님 말씀, смотрит. 내가 그들의 죄악을 사하고 Бог сказал, что я омою их беззакония 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라고 말했습니다. и не воспомяну более их грехов. 그래서 참 많은 사람들이 자기의 신앙을 결정할 때 Знаете, многие люди, когда оценивают свою духовную жизнь, 하나님의 말씀을 펴서 하나님께서 내 죄를 사했는지 아닌지 그걸 보는 게 아니고 они не открывают Библию и не смотрят, Бог очистил их грехи или нет. 자기 양심에 그것을 많이 의존하고 있기 때문에 Они уповают сильно на свою совесть. 이미 하나님은 그 죄를 사하고 기억지 아니하시는데 Бог уже очистил грехи и уже не вспомнит их. 우리 양심은 죄에 대한 가책을 느끼고 마음에 미안한 마음을 갖고 근심된 마음을 갖습니다. Но наша совесть начинает нас мучить, мы чувствуем чувство вины. 그러면 우리가 그 양심의 소리를 들어야겠습니까? 하나님의 말씀을 들어야겠습니까? Но скажите, мы должны слушать нашу совесть или Слово Бога? 저는 말할 것도 없이 하나님의 말씀을 들어야 하는 것입니다. Здесь не нужны слова, нужно просто верить Слову Бога. 물론 내 양심이 가책이 되고 괴롭고 부끄럽습니다. Конечно, совесть меня мучает, мне стыдно. 그런데 하나님의 말씀은 내 죄가 씻어졌다고 하고 내 죄를 기억지 않는다고 하십니다. Но Слово Бога говорит, что Он помыл наши грехи, и что не воспомнет наши грехи более. 그럼 내 양심에 따라서 신앙생활을 해야 하는 것이 아니라 하나님의 말씀을 따라 신앙생활을 해야 합니다. Тогда мы не должны вести нашу духовную жизнь по совести, а по Слову мы должны вести 그래 нашу 내 духовную жизнь. 양심은 부끄럽고 죄에 대한 가책을 갖고 있지만 Да, совесть мучает нас, говорит, что у нас есть грех. 하나님의 말씀이 내 죄를 기억지 않는다고 하셨어. Но Слово Бога говорит, что не воспомнет наши 하나님 내 грехи. 말씀 내 죄를 씻었다고 했어. Бог говорит, что омыл мои грехи. 하나님 나를 의롭다고 하셨어. Бог говорит, что я праведен. 그 내 양심에 가책이 일어나지만 Хотя меня начинает мучить совесть, 이미 죄는 해결된 거야. но грехи мои уже 씻어진 решены. 거야. Они уже омыты. 그래도 예수의 피를 입어 하나님의 담대함을 가지고 나가야 하는 거야. Поэтому посредством крови Иисуса Христа мы имеем дерзновение стать 예, перед 우리 Богом. 가운데 인간들이 실족하지 않거나 죄를 짓지 않은 사람 한 사람도 없기 때문에 Да, нет ни одного человека, который бы не совершил ошибку или грех. 내가 양심의 이끌림을 받아서 늘 산다면 Если мы будем всегда следовать за нашей совестью, 한평생 죄에서 벗어나지 못하고 всю жизнь мы не сможем освободиться от греха. 한평생 하나님과 내 마음사이에 죄를 두고 Между нами и Богом будет всегда грех в нашей душе. 어둠 속에 살아야 할 것이다. И мы будем вынуждены жить во тьме. 성경은 여러분 밧세바가 예수의 족보에 일어난 이야기가 나오는 이야기가 왜 기록했습니까? Как вы думаете, почему Версавия попала в родословие Иисуса Христа? 밧세바와 다윗 관계는 부정한 관계였고 죄로 말미암아 되어진 관계였어요. Отношения между Давидом и Версавией это было нечистое отношение, и это было через грех. 또 밧세바로 말하면 다윗은 죄를 지었고 정말 큰 죄를 지었습니다. Из-за Версавии Давид совершил очень большой грех. 남의 아내와 동침했을 뿐이고 Он не просто спал с чужой 그 женщиной, 남편을 죽이는 но убил ее мужа. 도저히 있을 수 없는 큰 악을 저질렀습니다. То, что не должно было быть, Давид совершил. 그러나 하나님은 그러나 그 죄를 시험을 받으면 Но если и этот грех Господь Бог очистит, 그 사람도 예수님의 족보에 들어가기에 부족함이 없다는 이야기. тогда этот человек не имеет недостатков, чтобы попасть в родословие Иисуса 그래서 여러분이 Христа. 어떤 죄를 지었든지 Неважно, какой грех вы совершили. 아이히만은 유대인을 수백만 명을 죽였습니다. Знаете, очень Гитлер убил несколько тысяч людей. 그 죄가 얼마나 큰 Вы 죄입니까? представляете, какой был большой грех? 그러나 여러분 그가 예수 그리스도를 힘입으면 Но если он посредством крови Иисуса Христа будет, 예수 그리스도로 말 죄 사함을 받으면 если он получит прощение грехов через 그 Иисуса, 많은 죄도 씻어받고 당당하게 나갈 수 있는 길을 하나님이 우리 속에 열어 주시는 것입니다. даже такой человек имеет дерзновение перед Богом стать чистым. 그래서 예수님 족보에 나온 5 여자들은 다 깊은 뜻을 가지고 있습니다. 5 женщин, которые попали в родословие Иисуса Христа, имеют очень глубокий смысл. 이제 다말이라고 하는 여자는 А женщина по имени Фомарь, 자기 생각을 넘어서 하나님의 뜻을 이루기 위하여 하나님의 뜻을 따르려고 했습니다. она перепрыгнула через мысли, чтобы исполнить волю Господа Бога. 그 자기 생각의 범위를 넘어버렸어요. Она вышла за рамки своих мыслей. 자기가 시아버지의 동침하는 도저히 자기는 용납할 수 없는데 Чтобы спать со свекром, для нее это 하나님의 непонятно. 뜻을 이루기 위하여 Но для того, чтобы исполнить волю 자기의 Бога, 생각의 한계를 넘어버렸어요. она вышла за пределом своих 그 мыслей. 라합이라고 하는 기생은 Блудница по имени Рахав, 여리고 사람인데 여리고 사람에서 떠나와서 이스라엘에 속했어요. она ушла из Ерихона и прикрепилась к Израилю. 루시란 여자는 모압 저주받는 모압에
여자였는데 Руфь это была женщина проклятая Моава, 그는 하나님 베들레헴으로 와서 하나님의 복을 받았어요. но она пришла в Вифлеем и получила благословение Господа Бога. 바세바는 다윗과 함께 죄를 지었는데 Версавия совершила грех вместе с 그러나 Давидом. 그는 예수님의 물론 그때 예수는 태어나지 않으셨지만 Но, конечно, в то время еще не родился Иисус. 하나님의 은혜를 입어서 그 죄에서 사함을 받았어요. Но по благодати Господа Бога она смогла очиститься от 그러면 греха. 그가 예수 그리스도의 족보에 오르기에 전혀 부족함이 없다는 것입니다. И тогда она уже не имеет недостатков, чтобы попасть в родословие Иисуса Христа. 우리가 우리 자신에서 벗어나서 Знаете, когда мы освобождаемся от самих себя, 예수 그리스도에게 속해서 그의 마음으로 살고 когда мы принадлежим Иисусу Христу и живем Его 그 душой, 말씀보다 죄 사함을 받으면 и если мы получим словом кровь прощения 예수님의 грехов, 십자가 여러분 죄는 완벽하게 씻었기 때문에 крест Иисуса Христа совершенным образом очистил 여러분 нас. 죄를 짓지 않는 것 같은 위치로 세우고 Да, ставить нас так, как будто мы не грешили, 여러분을 깨끗하게 해서 и делать нас чистыми, 하나님 앞에 살기에 전혀 부족함이 없도록 해놓았습니다. и чтобы у нас не было никаких недостатков, чтобы жить перед Богом. 그냥 막연히 여러분이 예수의 피가 내 죄를 사해서 사는 사람이 많습니다. Знаете, многие люди просто говорят, Иисус Христос очистил мои грехи. 막연히 예수님 피로 내 죄가 사했다고 하면서도 Хотя говорят, что Иисус Христос очистил их грехи. 마음이 죄에 얽매 있는 사람들이 너무 많습니다. Но очень многие люди в душе мучаются из-за греха. 예수님은 그렇게 하지 않았습니다. Но Иисус не так делает. 완벽하게 우리 죄를 사했습니다. Совершенным образом Он очистил наши 여러분 грехи. 어떤 죄든지 간에 Неважно, какой у вас грех. 하나님 앞에 서기에 전혀 부족하면 완벽하게 씻었기 У 때문에 вас нет никаких недостоинств, чтобы стать перед Богом. 여러분의 양심의 음성을 듣지 말고 Поэтому не слушайте голос совести. 그래 예수 나를 완벽하게 씻으셨어. Да, Иисус Христос совершенным образом 이제 очистил 하나님 меня. 나의 죄를 다시 기억지 아니하셔. Он сказал, что не воспомнет мои грехи. 하나님 내 속에 자유롭게 역사할 수 Он теперь 있어. свободно может действовать во 내가 мне. 하나님 앞에 서기에 전혀 부족함이 없어. У меня нет недостатков, чтобы стоять перед Богом. 그게 믿음인 것이. Это есть вера. 그 믿음으로 여러분도 죄 사함을 받으면 Если вы этой верой получите прощение грехов, 내 죄사함을 확실하게 믿으면 если вы точно поверите, что Господь Бог очистил мои 예수 грехи, 그리스도의 족보에 가입해서 то вы также будете принадлежать родословию Иисуса 영원한 Христа. 생명 얻는 사람이 될 것입니다. И вы станете людьми, которые приобретете вечную жизнь. 여러분 이게 이론이 아닙니다. Это не просто теория. 여러분 자신의 양심의 악을 깨닫는 그 양심을 따르지 말고 Не следуйте за вашей совестью. 하나님 말씀으로 제사함의 완벽한 제사함을 받으시길 바랍니다. Я желаю, чтобы словом вы могли приобрести вечную жизнь, вечное 감사합니다. спасение. Спасибо. 다음 시간에 뵙겠습니다. До новых встреч.